Masih di Habar Prima, Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan terus membangun infrastruktur pendukung pendidikan, terutama pendidikan nang berada di pinggiran kota. Hal ini sebagai upaya meningkatkan dunia pendidikan di Kalimantan Selatan. Milik kami bersama. Jadi, kawa lewat sebelah sana. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan terus membangun infrastruktur pendukung pendidikan, terutama pendidikan nang berada di pinggiran kota. Hal ini sebagai upaya meningkatkan dunia pendidikan di Kalimantan Selatan. Kabid SMA Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan, Muhammadun, wayah ditakoni Prima TV, baisukan Rabu 23 Januari 2019 memadahakan, pemerintah kembali membangun dua sekolah baru tingkat sekolah menengah atas di tahun 2019. Dua lokasi nang akan dibangun sekolah merupakan tempat nang belum ada SMA-nya. Padahal minat anak usia SMA untuk sekolah di kawasan itu cukup banyak, yaitu Sungai Dua, Kabupaten Tanah Bumbu, wan di Kiram, Kabupaten Banjar. Dipilihnya dua lokasi itu dikarenakan selawas ini siswa lulusan SMP harus menempuh jarak jauh untuk melanjutkan sekolah. Menurut Muhammadun, untuk tahap pertama akan dibangun masing-masing satu lokal, satu kantor, wan toilet. Sedangkan sekolah nang hanyar dibangun untuk sementara diikutkan pada sekolah terdekat sambil menunggu pembangunan beberapa lokal sampai berdiri sendiri. Sementara untuk di Kiram, Kabupaten Banjar, ujar Muhammadun, sudah didukung dengan murid nang cukup banyak, lantaran ada SMP wan sanawiyah, begitu jua di Sungai Dua, Tanah Bumbu. Anggaran nang dikeluarkan untuk pembangunan sekolah SMA baru tersebut, ujar Muhammadun, dialokasikan sebanyak 750 juta rupiah per sekolah dari dana APBD Kalimantan Selatan tahun 2019. Ya, memang pada tahun 2019 kita ada menganggarkan membangun dua unit sekolah baru. Ini semua kan berdasarkan instruksi Pak Gubernur, di mana akses-akses untuk yang belum ada sekolahannya untuk segera dibangun sekolahannya. Kemarin di mana-mana. Nah, kalau kemarin di Martapura Barat, kita lihat dari Sungai Tabuk, SMA Sungai Tabuk ke Martapura Kota, itu kan masih ada satu kecamatan yang belum ada. Makanya kita bangun di 2018. 2018. Nah, kita bangun Sungai Rangas tepatnya. Itu mudah-mudahan akses nanti anak-anak di sana bisa lebih dekat sekolah di sana. Nah,